Agent 5 napalabas at nalingag ni Nardo iti bangir asilid. Inyampir na tilapayag na itirinaw ket naamuan da ito'y anigayam Doña Aguida tagsang sangit. Iti paragdigos kuman ni Nardo nakita na ti kwentas ni Jerry ket adasimken iti panunot na. Nusadino tinangalaan ni Jerry iti nininaen na kwintas. Iti madanon tirabi kabayatan ti panagiddan ni Nardo. Nakangeg iti kanabtuog iti nakandaduan asilid iti saan unay nga dayo iti pagturturugan na. Kela at alimabas ni Jerry itayan na. Itagagayem denggen nyo ti tuloy ti makalawas a serye tayo iti drama anapaluan Agent 540. Sigurado kayo ka di, ma'am? Wen, Jerry. Mapankakit din iti pangibabaw na ken ka. Sige, ma'am. Wapan ako. Nasakit na talaga ti ulok. Basta masobra ak ti agpanunot. Kalaat nga agsakit. Ma'am! Ay, anya ti mapasamak kada kayo? Nasakit ti ulok nida. Nagtumar kayo ka din iti agasyo? Ay, sana na. Kabaulak da ito eh. Ma'am. Asibayan naglangan nida. Itulod na ti silit ko. Ay, sige ma'am. Ala, kumpot kayo kanya. Kumusta ni Doña Aguida, Elsay? Kung naninidaan na sayat mo ten, kalat ka no asim makit ti ulo na. Nalabos nga minti pa nagtrabaho ni Doña Aguida. Awan pa inananan. On nga rod. Bilibak kan kwa na. Manmanutikas kan kwa na a negosyante. Nagagat. Kan kang lunaan ti amin. Managtulong. Masapol laeng ni Doña Aguida ti anay ngay na. Tapno agsublit ti sigod a pigsana. Nalabas ngamin ti panagpampanunot na. Uy, manipod awanan ni Don Osay. Kanayo na hindi pa nagpampanunot na iti naunag. Sa dino nga ta itan ti ayan ni Don Jose? Saan dan anasarakan pa ay nalabitan na panijay balasiw tao. Simon. Saan nga ta? Anatayan? Anya? Ay, tila sasawam ilse. Ngamin. Manon atawan asaanan ang nagpakpakita? Ay, di man sawan ti kasta. Ang mga mangignakan ni Doña Aguida. Awan ita ni Doña Aguida. Ada na panandakan ni Jerry nga anak mo. Ay, Ilsay, likli ka maada ka matanday ta no nakasangokin ka ni Doña Aguida. Managtulong agpaisaw. Hangam no ti ibagam kat pakasairan ti riknana. Ang mga no papanawan na kaditaw. Saan mo't siguro? Nadlaw ko ngamin kinkwa na. Saan na kayat amadaktakam at ti asawa na. Nagsapol siguro iti ubing ngam ni Doña Aguida. Tay nalapsat a babae. Imbagak matunkan ka adi mo sa unti kasta. Amom Simon. Inyangaw ko kankwa na ang nagdaton mat kanyak ide ni Don Jose. Kat nagmisuot sa pimanaw. Silosa ni Doña Aguida. Isu siguro a pinanawan ni Don Jose. Sika talaga, Ilse. Kunakon kahit. Ay, nay. Da kayo matgayam, Doña Aguida. Anya dyan nagagkwa pagsarsaritaan niyo. Ay. Ma'am. Elsie, anya dyan bagbagam kini Simon. Doña Aguida. Sumbatan nak. Ma'am, pakawanan da ko ma. Intun maminsan, diyak kayaten ang mga apagsarsaritaan niyo ni Jose. Ma'am. Pasensya kayon, ma'am. Si Kantumat ngamin, dandanikan. Baglaki din ta nasingpat ni Doña Aguida. Tano saan amang ano pinapano na kanditaw.
Saan ang nagtagtagari apimano? Siyempre, nasa irtirik na. Nangag na nga ti amin nga imbagak. Padag ko nakuhain. Jak matan na siputan, at dalagayam itilikodan ta. Mala, inton maminsan. Kita pay nga umuna no at tao itilikodam. Sagbay ka ngagsaw. Nida, at ako madamagagan ka. Anya da ita, Nardo. Anyat apelyedo ni Don Jose. Jose Bartolome. Apay aya? Bartolome. Uy, Ni ngay Jerry. apay apati ni Jerry kat damdamagang. Kaya't ko la amamuan. Nagadulakit din aya damdamagam si Nardo. Damagag lang mat, apay, dakas. Jerry Acosta. Jerry Acosta. Oh, apay akas lang na ilabag ka. Nay, awan. Awan nida. Ma'am, itay kayo pa dito sa alas. Anyat pampanunutin niyo. Ha? Apay nagkatawa kayo, ma'am. Anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Jerry, Iba kayo lang, nanya ti marikrik na yo, ma'am. dayjay a babae. Sino ang babae? Manakibiyang a babae. Sino tidaktakamatin niyo? Mangmus-mus-mus kayo matan. Jak kayat ti babae ang manakibiyang. Saan ang nagpungpungtot ni Donya Agida? Ngam isong tinagpungtot, kaslamay san ang narungsot nga ayaw. Jerry, denggem ti bagaken ka. Anya dayta, ma'am? Dungag ka. Taada ibagaken ka. Don Jose Bartolome. Jay Quintas ang regreg ni Jerry Tibanyo. JB, tinaimarkay ti pendant. Idinto ta ni Jerry. Acosta ti apelyedo na. Kaya't asawan day ta. Saan na ako ko Jay Quintas ang regreg na itibanyo? Paliiwag ni Jerry. Apay nga dakan ko na day Jay Quintas. Agoray ka. Wen, malagip kon. Nakita kon day Quintas iti ladawan ni Don Jose Bartolome. Anong na daw? Ne, Jerry, si kamat gayam. Anyat ang aramidam dito, Hardin. Rabin. Ay, ko, kahit ko lang ti agpangin. Nagdagang amin ti parawan. Ore siya, kaya't kumatagpangin. Jerry, at ako madamagan ka. Anya dayta, manong? Sa dino ti ay ni Don Jose. Amom ka din o sa dino tayan na? Apay ang nadamag mo dayta. Kaya't ko lang mamuan o sa dino tayan na. Tsaka mo. Panagkunakit, adda mom no sa dino itantayan ni Don Jose Bartolome. Apay ka di adagulit ka, Nardo. Apa yang makaungat kamu ten Jerry? Nardo, kunampayan kanyak. Awan, manong Nardo. Sige, panawan ka pa. Pimanawan at di na sinumbatan ti salsalod-sodag kang kuhana. Paliiwan ka, Jerry. Jerry, itay ka pa'y apal paliiwan. Kasladda pa kariribukam. Huy, Jerry, kasarsarita ka. Anyat kinunam, manang nida. Kunakon ka. Itayak pa'y laas sumanaw. Ngam di mo matgayam dangdanggan ti bagbaga. Adala, pampalunutak manang. Anya da ita. Awan. Parikot kon ba ito eh. Kanapay akas ta tilangam. Apay tilangak. Kasla bumbumsag ka. Anya,
Apay aya? Ni, awan na iti manang. Siguro, kanay na panagpuy-puyat ko ti makagapo. Sa bumbum-sagak ako na. Malala, tinasaya at ingkaman iturog. Taamangan mo makaala ka iti sakit mo, itinalabos apa nagpuypuyat mo. Imalal dawan, paturugan na. Kaya't ko asawain, aginana ka, tapno agsubli ti sigud akulor mo. Kabalag na ito. Di nagpakatanagan, manang nida. Jiray, nagitam ni manang mo nga Ilsay. Ha? Saan tatang? Ay, aldawan, ngamjak pa'y nakita ari mariti silid na. Napanan na nga tan? Adalas siguro napanan na, no nangibaunan ni ma'am. Ay, apo, ya. No rimorman, agsublimot lang ni manang Elsie tatang. Aldawan, iso ti agbantay ijay flower shop ni Donya Agida. Ay, mga no napanpakit din ay di flower shop. Sapay la ko mga raud no napanay. Apay Jiray? Ni, kanya tatang. Kasla napuypuyatan ka. Ha? Madlaw ka dagiti matam an napuyatan ka anak kaw. Apay, ada na pananyo kini Donya Agida idi rabi ay. Awan tatang. Apay nga rod kasta tilangam ita. Duwatan ka ni manang nida dumdumlaw kanyak. Kasarsarita ka anak ko. Awan na ito'y tatang. Nagdagang ngamin ni tirabi sa adyak makaturog. Kasano nagdaga angkat adamat aircount ti silid na pagturturogam. Ha? Anak ko, nagunagan dagiti matam. Kinunakmat ka na kayo, awan na ito'y tatang. Agpa-check up kan sa niti doktor. Ay na, nagpusyaw ka. Tila mapampanunot nyo. Awan ko naklangaro din. Nardaw, apay anay ibagam ti kasta, Nida, panag ko ada pa kay naigan ni Jerry ti panagpukaw ni Donose. Ay sus, di mo man sasawon ti kasta. Anya? Nida, no saan nagpukaw ni Donose, nalabit na tayo na ito. Anya, Posible akasta. makapakintayog mo ti ibagbagam si Kanardo. Saanin na nagpakpakita ni Donose, saan ka day? Wag, Sinapol mo tindag iti pulis. Awan ti masarakan da. ay Diyos ko. Ang apay ani Jerry ti ibagbagam nga da pa kainaigan na. Ay, ikaw, diyak pa masigurado ta amin. Nardaw, delikado tar aramidam. Narigat ti basta agsaulatan nga awan mo't ti pamanagnag mo. Nida, Ay nanardaw, nalabos day ta na pampanunutan. Sa maysa, anya kumangay ti amo ni Jerry iti panagpukaw ni Donusay. Nida, nardaw. Itay pa'y bigat asap sa pulik ni Manang yung Elsay. Aging ka itawan pa'y laang. Anya? Ha? Napanak ijay flower shop abambantayan na. Saan ka noan napan ijay? Ni Dunyagi da, amo na kading awan ni Manang Elsay, tata? Ay, ijak kamaw. Nagmalmalum ijay opisina na dito'y balay. Saan pa rimrimwar? Anya? Madanagan ak paikidain. Napanan nga rodan ngay ni Manang Elsay tata Simon. Nagsarsarita kami laing idi malum kalman. Tata, saan na nga imbagawin no nadakdakamat no danapanan na? Ay, awat pa. Sa may sa. Apay kumapumanaw kat nagaduti trabaho na ditaw kan ijay flower shop. Ma'am, sapsapulin ni Manang Elsay. Ni, apay, awan na ya. Itay may pailayan nga sapsapulin, ma'am. Napnapanan na garudan. Kunami nga rod, no, ada nang ibaunan nyo kunkwa na, ma'am. Sapsapulot mo't nga rod. Tada ko mapangibaunak kwa na. Talaga asaan may masapulan, ma'am? Ang mga no nagawid mo ta ni lugar ta. No,
nagawid ko, adi. Agpakada ko makada kayo, ma'am. Ha? Ma'am, dagas dayto yan. Nasken niya ipakamo tayo dayto iti pulis. Ha? Nasken niya ipakamo tayo kadag iti pulis, ma'am. Anya ti sumbat ni Doña Agida iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan abinggen ti tuloy ti makalawas a seryetayo iti drama hanapaunwan. Agent 540 Insurat ni Sagani Yalong Bolyeser. Direksyon Mary Jane Castro. Agent 540 Isagsagot ka na kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy ng estasyon, Agent 540.